Amiril Mukminin Sayyidina Utsman bin Affan, wa ala asadillahil ghalibi Amiril Mukminin Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israil, inni rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Allahumma rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ighfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Sadaqallahul azim. Pertama phon, marilah kita ucapkan puja dan syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan keizinan Allah lah, bak malam nyang berbahagia nyoe, geutanyoe masyarakat Tanjong Tok Blang ka tapeugét saboh upacara memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin padit-padit ureuëng nyang ka likot ka lheueh talaksanakan khanduri, taundang jamé, tabri khanduri keu jamé, tapajoh khanduri keu droe teuh. Tasantuni yatim dan yatim piatu, gohlom puwaih até geutanyoe mak sigohlom talaksanakan memperingati kelahiran beliau nyang sedang geutanyoe laksanakan bak malam nyang berbahagia nyoe, nyang banmandum nyan taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dilikot nibak nyan seulaweuet dan saleuem, mari bandum geutanyoe taalamatkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada al dan sahabat-sahabat, pengikut-pengikutnya sekalian, seterusnya kepada tabi'in, tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang muktabar, ulama wata'uz zaman. Ureuëng syik ulôn tuan bandum mak dan ayah, maksud ulama nyang muktabar, ulama nyang mantong udeb sidroe-droe sapat teuk jinoe, nyan geubunan ulama nyang muktabar, ulama wata'uz zaman. Sedangkan ulama mutaakhirin pada masa Imam Al-Ghazali itu dinamakan ulama mutaakhirin. Jinoe tinggai sidroe-droe sapat teuk ulama-ulama nyang muktabar, teumasok abi geutanyoe, imum syik meuseujid geutanyoe, imum meunasah geutanyoe, gurée peungajian geutanyoe, nyan teugohlong keupada ulama nyang muktabar, ulama wata'uz zaman. Setelah ulama nyang muktabar, tidak ada lagi ulama di dunia ini kecuali kiamat donya. Dumnan ka akhé umu donya nyoe ureuëng syik ulôn tuan bandum. Dilikot nyan takzim mulia ulôn tuan kepada al-mukarram para alim ulama, takzim mulia ulôn tuan kepada yang mulia al-mukarram Abi Al-Hamlah meurumpok ulôn tuan sijak nyoe, dan takzim mulia ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na lam gampông Tanjong Tok Blang, nyang hana dapat ulôn sampaikan nama satu persatu. Dilikot nyan, takzim mulia ulôn tuan kepada yang mulia al-mukarram Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang ulôn tuan muliakan. Dilikot nyan kata-kata permata ulôn tuan nyang setinggi-tinggina, yang mulia Teungku Geuchik, Bapak Sekdes nyang ulôn tuan muliakan. Dilikot nyan kata-kata permata ulôn tuan kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet dan tuha lapan nyang ulôn tuan muliakan. Dilikot nibak nyan lom, takzim mulia ulôn tuan nyang setinggi-tingginya kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan bandum, cupo-cupo ulôn tuan, ustazah-ustazah, aneuëk yatim dan yatim piatu nyang ulôn tuan muliakan. Dilikot nyan kata-kata permata ulôn tuan nyang ulôn tuan sayangi dan ulôn tuan cintai kepada ketua pemuda, seluruh anggota pemuda, dan juga kepada ketua panitia, seluruh anggota panitia nyang ka bersusah payah geutelepon lôn tuan keudeh Banda Aceh, geulakée langkah lôn tuan sak keunoe u U Jeulok, gampông Tanjong Teuet Blang. Brat that-that mak bak lôn tuan jok watée, kareuna watée lôn tuan hana pri malam tiep malam. Cuma tinggai sisa-sisa teunaga dan sisa-sisa suara treuk. Tapi alhamdulillah ka trok lôn tangkai saweue droeneuh mi dan ayah. Teukeupak lôn that-that trok keunoe hana teujalok lôn sagai-sagai. Ka geupeugét teumpat dong lôn tuan lagée peulaminan ureuëng meukawen. Kareuna lampu-lampu klap-klip dikeue lôn tuan, aléh pajan an ka timoh bak bungong. Mungken bak geupike-pike lé panitia Teungku Abdul Aziz ganteng that mantong. Padahai Teungku Abdul Aziz ka singét 'oh geujak mak, ka tuha Teungku. 68 thon ka umu Teungku leubeh kureueng tan. Peunuek tuan pakai ija blek-blek leubeh blek-blek peudiong geupeugét lé panitia. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Rasulullah, geubri pahala lé Allah syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuingat lôn tuan na mak geupeugah lé ureuëng tuha jameun, lagak dalam glé tapula jagong, beureukat lam gampông kareuna mantong udeb ureuëng nyang tuha-tuha. Peureulée beukong pageue hai aneuëk muda kapula bak geureunong, peureulée beukong gampông beuna keusatuan bak aneuëk muda-muda dan aneuëk nyang dara-dara. Maka mudah-mudahan deungon na keusatuan bak aneuëk muda-muda dan dara-dara, teulaksananya acara memperingati Maulid nyang cukup meriah bak malam nyang berbahagia nyoe, taharapkan pahala bak Allah, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syik lôn tuan bandum. Sigala lôn tuan tamong dalam acara dakwah memperingati Maulid, lôn tuan keuneuk meuturi sagai ngon ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan disinoe. Kareuna lôn tuan kalon meunoe ureuëng inong ka geumeucukéh-cukéh geuteumanyong. Pat geuteumeung di panitia teungku geuthat-that reuhiek ka. Reuhiek that-that ka teungku pat geuteumeung di panitia gét gura hi geuh. Ulôn tuan geuhôi nama lôn tuan lé teungku protokol Teungku Abdul Aziz dari Banda Aceh, memang hana salah mak. Kareuna lôn tuan tinggai di kota Banda Aceh. Saban that-that lagée teuhôi nan manok Australia. Nan sagai di manok nyan di Australia, tapi ditoh kon Australia. Ulôn tuan lahé di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb saboh gampông Abinas, dan Abinas keu lôn tuan apa pih geukheun Pak Cik saboh gampông ngon lôn tuan. Ureuëng syik agam lôn tuan ka geuwoe Trienggadeng Pidie Jaya Meunasah Sagoe bak gampông dipok aneuëk muda lé Seupati Star nam droe saboh nek ngon lôn tuan dan saboh nek ngon Abinas, wali ngon Abinas. Keutika peugét podium Maulid watée thon nyang ka lheueh. Saát nyoe tinggai lôn tuan di Kampung Baru, Keucamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Kapolresta Banda Aceh, Kanto Wali Kota Banda Aceh, Wakil Wali Kota, Meuseujid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Asrama TNI Karaton, Bapak Paldam, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Ulôn tuan imum Kampung Baru, Keucamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Nyang keudua, jabatan lôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. Sikureueng boh keucamatan lam Kota Madya, ulôn tuan seulaku Ketua Muna. Ketua Umum Muna Al-Mukarram Abu di Piah Pasi kamoe piléh uroe nyan. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, alhamdulillah ka trok droe dakah mak jak saweue droe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateueh nama dakwah. Thon nyang ka lheueh geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Batam. Ulôn tuan dakwah dua malam di Kota Batam. Malam peurtama lôn tuan dakwah di Singkuan Batu Ampar. Malam keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam Kota Batam. Óh lheueh nyan geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Kota Jakarta di Asrama Foba Setiabudi. Ulôn tuan dakwah di Asrama Foba simalam. Óh lheueh nyan geuundang ulôn tuan lé masyarakat Aceh nyang ada di Depok, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat simalam. Nyan geuundang lé ulôn tuan u Cirebon, Jawa Barat. Ulôn tuan dakwah di Cirebon, Jawa Barat. Peuet malam ulôn tuan di Kota Jakarta dalam rangka memperingati Maulid. Keutika meuninggai wali Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, Gombak, Paya Jaras, Sungai Buloh di Keramat. Nyan dakwah ulôn tuan u luwa nanggroe Aceh. Dalam buleuen Maulid nyoe, thon nyoe mak lôn tuan dakwah jumlah meunasah 37 boh meunasah. Tinggai 18 boh meunasah treuk. Beuklam lôn tuan dakwah di Blang Jruen, Aceh Utara, Gampông Matang Teungoh, bak gampông Abu Nasrallah. Malam nyoe keunoe, malam singoh lôn tuan keudeh u Nanggroe Sijuek, keudeh u Gumpang. Lheueh nyan lôn tuan widi bak gampông Nek Tu, lheueh nyan keudeh u Tunong, u Nagan Raya, blah deh Gunong Trang. Nyan dakwah lôn tuan, goh lôn tuan langkah. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, dakwah Maulid thon nyang ka lheueh ngon Maulid thon nyoe jiôh that-that beda. Thon nyoe lôn tuan langkah dakwah Maulid peutama di Calang di Krueng Sabe, 12 Rabiul Awal. Lôn tuan kalon le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Nyan geuundang lôn tuan keudè Geurubak Idi bak 13 Rabiul Awal. Lôn tuan kalon di keudè Geurubak Idi ramé ureueng inong halot lampôh meunasah, ureueng inong deungoe dakwah, ureueng agam dit mak, tinggai yub-yub tenda na padub droe. Lôn tuan langkah keudeh u Aceh Timu, lôn tuan kalon lom u Aceh Timu daerah Langsa, le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Thon nyoe mak ho lôn tuan langkah, lôn tuan kalon prestasi ureueng inong hebat. Lôn tuan woe Banda Aceh, lôn tamong lam rumoh sakét umum Zainal Abidin. Lôn tuan kalon le ureueng inong-inong jeuet keu perawat ketimbang ureueng agam. Lôn tuan tamong lam rumoh sikula, lôn tuan kalon le ureueng inong-inong nyang jeuet keu guru ketimbang ureueng agam. Ho saja lôn tuan langkah le ureueng inong, lôn tuan kalon prestasi ureueng inong thon nyoe hebat. Nyang na ramé ureueng agam na mak dua boh teumpat lôn tuan kalon. Nyang peurtama rumoh sakét jiwa. Nyang keudua peunjara, peunoh aneuk muda-muda lam peunjara. Peunjara ka jeuet lôn tuan kalon. Tapi alhamdulillah malam nyoe mak sadum-sadum ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, ureueng syik lôn tuan bandum, sigohlom lôn tuan dakwah memperingati Maulid, lôn lakèe meu'ah mak bak droeneuh. Ulôn tuan teuk that-that tinggai di Aceh Rayeuk. Teuntèe saja beda treuk bahasa lôn tuan, lôn tuan peugah, lôn lakèe meu'ah. Kadang-kadang halôh bak lôn tuan peugah gasa bak droeneuh deungoe, ataupun gasa bak lôn tuan peugah halôh bak droeneuh deungoe. Karena di Aceh nyoe beda-beda bahasa. Aceh Timu laén bahasa, Aceh Rayeuk laén bahasa, Aceh Selatan laén bahasa. Ban-ban lôn tuan tamong di Aceh Rayeuk mak geubri saleuem di syedara lôn tuan di Aceh Rayeuk di Cot Keueung. Salah lôn bak lôn teurimong saleuem beuliau watèe geupeugah bang lôn meurasa beungèh lôn. Karena cukup halôh bahasa Aceh Rayeuk. Sang-sang geucarôt lôn padahai kon, cukup mulia kata-kata. "Assalamualaikum Teungku, ék asèe neujak keunoe siat." "Astagfirullahalazim, peue jak kheun Teungku ék asèe keu lôn?" Padahai kon Teungku ék asèe neujak keunoe, "Assalamualaikum Teungku, ék asèe neujak keunoe siat." Dalam bahasa Aceh Rayeuk, ureueng tapeuikan dengan Teungku ék asèe neujak keunoe siat. Jadi bahasa di Aceh le that-that mak beda-beda. Ha. Ban-ban nyoe lôn tuan dakwah Aceh Barat Meulaboh. Na saboh gampông di Aceh Barat cukup pantang takheun boh piek. Nyoe takheun boh piek beungèh ureueng inong. Aléh putra bak ureueng inong boh piek lôn tuan hana muphom cit. Putra takheun inan boh pok. Boh pok bahasa Aceh Barat, boh piek bahasa Aceh Timu. Beda-beda bahasa. Tabeudôh tajak keudeh u Beureunoe Meriah, keudeh u Pondok Barô, geutanyong lé ureueng Gayo, "Seulô gèh kop kini Win?" "Mané ama." "Pajan trok keunoe nyak?" "Barô bapak." "Seulô ulak ko miyòn ku Bireuen?" "Ikeue geureusan ahli lang aku ulak miyòn ku Bireuen. Nyoe bèk na halangan singoh lôn balek lom keudeh Bireuen." Nyan dalam bahasa Gayo. Mané dalam bahasa Gayo, barô dalam bahasa Aceh. Meunyoe mané dalam bahasa Aceh, bak kaya keuneuk peugah geutamèh. Jadi beda-beda bahasa mak di Aceh, maka lôn lakèe meu'ah peribahasa hana muphom. Nyang keujeuet nyoe di Aceh mak hanjeuet tangejek-ngejek bahasa. Ureueng Aceh Utara hanjeuet ngejek bahasa Aceh Pidie. Ureueng Bireuen hanjeuet ngejek bahasa Takengon, bahasa Gayo. Setiap bahasa yang ada di Aceh banyak sekali masuk bahasa Al-Quran. Miseue dalam bahasa Gayo, takheun lam bahasa Aceh, "Nyak ka duek kah inoe siat lôn keuneuk jak éh." Dalam bahasa Gayo, "Win, ko keuneuk lisen keujeueb aku malèe nomi." Lam bahasa Gayo, "Aku malèe nomi." Dalam bahasa Aceh, "Lôn keuneuk jak éh." Nah. Nomi nyan hai mak dalam bahasa Gayo, dalam bahasa Aceh éh. Nomi nyan asal kata azan subuh. Asal kata azan subuh, "As-salatu khairum minan naum." Geuboh nan lam bahasa Gayo, "Aku malèe nomi," asal kata daripada azan subuh. Maka le that-that bahasa di Aceh nyang roh bahasa Al-Quran, maka hareuem tangejek-ngejek bahasa mi dan ayah. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe alhamdulillah lôn tuan dong di hadapan droeneuh mi siat dalam rangka memperingati Maulid. Na ureueng tanyong bak ulôn tuan, Hai Teungku, pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi, pakon hana mulod Nabi Adam? Bahkan geukheun lé Syekh Empu Maé lam Seurati Aceh, dalam bahasa Padang, ca-e Syekh Empu Maé, mungken droeneuh mak nyang umu-umu 60 teuingat mantong Seurati Aceh. Kiban geukheun lé Syekh Empu Maé. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh, Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syuruga. Lam Seurati Aceh. Menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hana pernah geupeugét mulod keu Nabi Adam? Nabi Adam kon nabi cit. Meunan pih tajaweueb hai nyak ngon ileumé mantée. Di Aceh boh kayée watée keuneuk cok keu bijéh geupeutuha cong bak, contoh boh jagong, boh timon, boh labu geupeutuha cong bak. Watée ka tuha geuboh nan ruek. Boh jagong ruek, boh pineung ruek, boh piek ruek, boh reuteuk ruek, boh pala ruek, nyan mandum ruek, ruek, ruek. Pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek, hana geukheun uruek. Nah, ka boh pineung ruek, boh pala ruek, boh keutapang ruek, boh reuteuk ruek, boh piek ruek, pakon di u ka uriek? Han geukheun uruek. Han jeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukueh tanoh uruek ureuëng maté tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét mulod Nabi Adam, pakon geupeugét mulod Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Nah. Nyang keudua, seubab-seubab geupeugét mulod di Aceh na nyan, tanyoe hana jiôh keuturonan ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta. Yang satu lagi Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Lôn tuan thon ka lheueh dakwah sinan. Meunyoe tadong rot Ali bin Abi Thalib, tanyoe tujoh boh keuturonan antara Ali bin Abi Thalib deungon geutanyoe bansa Aceh nyoe, maka geupeugét memperingati Maulid di Aceh. Maka kareuna di Aceh le that-that gadoh tabalek-balek bahasa, gadoh seujarah di Aceh. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Keu nyan rhot geutugaihkan Iskandar Muda lé Raja Aceh keudeh u Gayo. Peungaroh bahasa beda-beda gadoh seujarah di Aceh. Tatanyong bak sidroe ureuëng pane neuwoe cupo, lôn woe Takengon hai cuda. Pat tinggai droe Takengon? Di gampông Itak 30 thon dua boh tucoe ka sinan. Geuboh dalam bahasa Gayo gampông Itak. Dalam kitab karangan ulama Aceh bukan Itak, Maulana Ishak ataupun Kerajaan Ishak. Geuboh nan dalam bahasa Gayo gampông Itak, padahai Maulana Ishak. Jadi peungaroh bahasa di Aceh beda-beda, le that gadoh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku? Lôn woe di Meulaboh. Harot neuwoe? Rot Gunong Geurutée. Nyan kon Geurutée, Guru Geuthée. Dua boh kubu di ateueh bak tajép-jép ié u muda, di ateueh pucak gunong hana tho-tho ié bak kuburan nyan cukôp keuramat. Geuboh nan lé ulama jameun Guru Geuthée, ibalek nan Geurutée. Jadi gadoh seujarah di Aceh. Maka peunteng that-that tapeugah memperingati Maulid mak, mak gadoh seujarah. Ulôn tuan thon nyang ka lheueh geuundang lé masyarakat Aceh nyang na di Aceh Barat di Gampông Kawai 16. Gampông Kawai 16 tajak rot Takengon, tajak rot Beureunon, rot Tutut, trok Kawai 16 nyan trok Meulaboh. Geusambot ulôn tuan keutika trok keunan seucara adat Aceh Barat. Geuleueng kaso kuneng bak duek ulôn tuan pajoh bu. Alai geupeuduek bantai dua boh sampéng ulôn tuan. Rot uneuen lôn tuan geuduek sidroe ureuëng tuha, cukôp tuha, ka 70 thon umu. Geupakèk bajée adat kuneng dan keupiah-keupiah Teungku Umar Johan Pahlawan. Lôn tanyong bak ureuëng tuha nyan, "Abu, pakon gampông nyoe geuboh nan Kawai 16?" Geujaweueb lé abu nyan, "Sabab-sabab geuboh Kawai 16, Teungku. 16 droe ureuëng, oh, tatak han Lut, han ipajoh lé parang kubai geukawai Teungku Ma Johan Pahlawan. Oh, jadi seubab-seubab geuboh kawai 16, kana 16 droe ureuëng, oh, tatak han Lut geukawai Teungku Ma. Nyoe, maka geuboh nan kawai 16. Lagée geuboh nan gampông tanyoe Tanjong Tok Blang. Pakon? Na seubab-seubab mi dan ayah. Meunan cit memperingati Maulid di Aceh, na seubab-seubab tanyoe hana jiôh keu teungoh Rasulullah. Nyang cukôp ceulaka mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Mubazir. Mubazir muphom, ro bu ateueh haleue meuseujid. Ro bu ateueh haleue meunasah hukumnya haram, mubazir ataupun tinggai khanduri dum. Ilôn lôn meudoa hai mak watée aneuk miet pajoh bu uroe Maulid, beuleu ro bu ateueh haleue meunasah. Meulikot aneuk miet nyan woe geubeudôh Teungku Daud ngon Teungku Maén geutamong peunyampoh lam meunasah. Geuron, geuron, geuron bu geupeusapat. Bu putéh ngon bu kuneng ka geupeusapat geuboh lam pang kréh kroh. Boh riték teureubôh mantong meusilik-silik asoe bak saruek. Diteuleung manok mantong meusilik-silik asoe bak teuleung. Geupeusapat geuboh keunan boh reuteuk teuco boh keuntang sama lado geuboh lam pang kréh kroh. Geucok lé Teungku Maén ngon Teungku Daud geupuwoe keudéh rumoh. Trok rumoh geubi keu manok, geubi keu iték. Di iték sira ipajoh bu dimeusah-sah. Laén that lagée uroe nyoe trok bak boh droe teuh geubi keu droe teuh lom. Peue lé acara uroe nyoe manok? Iseuôt manok mulod hai klo hai. Trok bak iték rahmat nyang mubazir horot apa? Hana hareuem mak memperingati Maulid. I gampông lôn tuan baroesa meunasah sagoe mak. Mie lôn mie budaya ticak mie agam hana iwoe-woe rumoh 3 uroe 3 malam. Luak seutôt meurumpok i meunasah hana iwoe-woe lé mie ipajoh teuleung keu 3 uroe ka. Uroe keu lhée meutrok teuk asée dimuka asée ban saboh lampôh. Beungéh keu mie. Ikheun lé asée bak mie, nyoe béne buet han kapeugah bak kèe bacut peue acara lé meunasah nyoe, mulod hai asée hai. Di asée nyang meumulod hana muphom, trok bak asée rahmat nyang hareuem horot. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neuci mita lam hadis Rasulullah na geupeurintah Rasulullah geupeugét kantô KUA, tidak ada. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeunikah aneuk bak yah droe langsong, nyang keudua dalam meuseujid. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf, pukullah rebana atasnya, beuklam kanapèh rebana, nyata geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pukullah rebana atasnya. Watèe meunikah aneuk geuyue péh rebana, bèk tapéh keyboard lam boh ko teuh. Geuyue péh rebana, itu tak meunari tapéh keyboard keunan. Geuyue lé Rasulullah. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong balée, hareuem beurjamaah di cong meunasah. Rasulullah hana pernah geubangun meunasah. Rasulullah hana pernah geubangun balée. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong meunasah dan hareuem beurjamaah di cong balée. Nyang keujeuet nyoe peunteng that-that mak tapeugah memperingati Maulid nyoe tatu'oh. Nyang keujeuet nyoe bèk tameugurée bak ureuëng hareuem memperingati Maulid. Keutika tadeungoe beurita hareuem memperingati Maulid, jak meugulée lom bak ureuëng hareuem memperingati Maulid. Itanyoe meunyoe karu ngon ureuëng inong rumoh bèk tateueng peundapat bak ureuëng éh meunasah. Deungon 30 thon ka geuéh meunasah meukeuphon gohlom meukawen. Watée karu tanyong ureuëng inong tajak bak ureuëng éh meunasah kiban cara nyoe apa? Ilôn ka karu ngon Mak Ibrahim beuklam, pakon? Memang salah-salah droe ku. Kupeujam péng bak Mak Ibrahim 1 juta, péng nyan keuneuk jak bloe silop, janji uroe Hamèh nyoe pulang. Ka dua goe Hamèh gohlom ék kupulang-pulang. Hana teujalok ku mak namiet beungéh, beuklam watée lôn éh bra, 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 seumalam beungoh. Ka keuh gara-gara han item teungeut ka poh 1 malam mantong pép-pép mak namiet tré kutampa sigoe. Lalu kuteupuk mak namiet sigoe, rupanya mak namiet, aneuk namiet madui dong mak icok kayèe lôn kik dapu ilét kayèe keunoe meunasah. Oh, sira ilét yue taleuek droe lé mak namiet. Oh, maka trok langkah lôn keunoe bak droeneuh apa? Kiban meunyoe peundapat droe peue kutaleuek mak namiet lôn peue bèk? Geujaweueb lé lôn éh meunasah nan teuh, oh, hai, tataleuek lhèe peurumoh gata taéh ngon kèe meutai meunasah deh. Ikèe ka 30 thon kuéh meunasah hana susah, nyang kujak-kujak péng kupajoh keudroe ku hana susah. Tataleuek lhèe peurumoh gata taéh ngon kèe meunasah. Nyan salah teumpat teumanyong mak. Itanyoe meunyoe karu ngon peurumoh bèk tatanyong peundapat bak ureuëng éh meunasah. Tatanyong peundapat bak ureuëng nyang hantom peunah karu ngon ureuëng inong, hantom peunah cre ngon ureuëng inong. Kiban cara nyoe apa ilôn karu mak namiet yue taleuek droe? Pakon? Salah droe ku apa? Iwak teumacah u blang seumula baroesa. Idroe kuat nonton bola, tuwoe ku teumacah, watée malam meukaru teuma aneuk miet, brat-brat teuma leumah, kuseun lé kutampa sigoe. Nyoe kayue cre droe lé mak aneuk miet, kiban meunurot peundapat droeneuh apa? Nyan hai meutuwah, ureueng inong peue saja ikheun geutanyoe hana trok bak até. Ikheun mantong babah kana ureueng inong hék that-that. Iklik aneuk miet teungoh malam ureueng inong nyang cok. Watée grah aneuk miet ureueng inong nyang bi ié. Di hayeuen simalam beungoh hana éh, tanyoe teungeut meukeunong teuh, wajar ureueng inong beungéh yue taleuek droe. Tapi ureueng inong hana trok bak até bèk kheun tanyoe. Lagée lagu jameun na teuingat, memang sifatnya wanita dia suka malu-malu, agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Han saban lagée até tanyoe agam. Han. Kadang-kadang bèk na bang, bèk na bang, hana kuteupeue nak mé lôn bak teuke. Ilôn hana ék kubang nyang buet jadeh si jih nyan, kan? Ya, memang suka malu-malu. Jadi nyang meukeusut lôn mak, meunyoe peugah hareuem memperingati Maulid, bèk neujak teumanyong barô éh meulasah, neujak meugurée bak gurée keudeh bak Abu di Paya Pasi, keunan jak meugurée bak salah iktikeuet. Maka hadirin kaum muslimin yang berbahagia, na saboh treuk hareuem kheun Saidina keu Nabi. Hareuem kheun Saidina keu Nabi. Nabi hana geuyue peusaét droe huköm nyang syirik takheun Saidina keu Nabi. Bak siuroe geuundang tanyoe lé camat keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Meukah kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe, lôn beujeuet keu haji mabrur. Nyan geuyue meudoa lé camat bak geutanyoe. Tabeudôh tanyoe tawoe u rumoh, talheueh seumayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb meusireutoh goe barô talakée doa keupada camat. Nyoe lagée geuyue? Kon. I camat geukheun meunoe, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Itu watée tameudoa kiban? Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat bapak camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah, beujeuet keu haji mabrur beutrok beujak dan beutrok geuwoe. Nyan ka salah doa, mak. Pakon salah doa? Camat hana geukheun keudroe keu bapak. Geusyik hana geukheun keudroe keu bapak. Kapolsek hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neujak kheun keu kapolsek, keupeue neujak kheun keu geusyik bapak, keupeue neujak kheun keu camat bapak, keupeue neujak kheun keu kapolsek bapak. Wajar takheun bapak keu geusyik, karena ureueng nyang tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Saidina keupada Rasulullah, karena ureueng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe nyoe mak bèk salah-salah iktikeuet. Maka geupeugah lé ulama jameun, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék pih tatoh dan tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan hanyak lam nanggroe Aceh, tuha peuet. Nyang keunan lahé tuha peuet nyan. Tapiléh tuha peuet 10 droe pakon hana takheun tuha 10. Tapiléh tuha peuet tujoh droe pakon hana takheun tuha tujoh. Pakon takheun tuha peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nyang inan lahé tuha peuet. Nyang peutama, meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh nyan bèk ka saban lagèe tauhid-tauhid ulama laén, jiôh that beda i luwa Aceh. Man lawét nyoe kana beda goe Abu, ulama di Aceh ka geumeudawa, na nyang kheun sesat keu Abu Amran, nyoe lôn peuingat bak droeneuh mak. Gohlom tingkat geutanyoe takheun sesat keu Abu Amran. Gohlom tingkat geutanyoe. Nyan ulama beutôi-beutôi. Cuma seulisih bahasa sagai. Contoh lôn boh saboh. Nyoe Abu Tumin duek, nyoe Abu Amran duek. Geucok sipedal lé Abu Amran, geutuléh angka 9, 9. Geutanyong bak Tumin, "Tu, peue teuma lôn tuléh?" Geujaweueb lé Tu, "Nam." Nam nyang tuléh droeneuh Abu Amran. Ilôn lôn tuléh 9. Demi Allah nyang lôn kalon nam. Geumeusumpah Abu Tumin. Demi Allah nyang lôn tuléh 9. Tidak ada hakim. Toh si hakim? Allah. Tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah deh. Beutôi nam. Beutôi 9. Nyan nyang hakim, tingkat tanyoe hana. Maka ulama Aceh bèk neupeusaban tauhid ulama Aceh ngon tauhid ulama luwa, jiôh that-that. Peue pasai geukoh takue Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Hamzah Al-Fansuri. Hamzah Al-Fansuri, ulama Aceh berbicara bahasa hakikat. Syekh Nuruddin Ar-Raniri dari India geujak keunoe berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Han ék geupeuputôh bahasa Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Tuhan lam keupiah lôn, Tuhan lam ulée lôn. Astaghfirullahalazim. Hamzah, masa Tuhan lam keupiah kah, lam ulée kah? Ya, Tuhan lam ulée lôn. Kah sesat, adak sesat teutap Tuhan lam ulée kée hai Raniri dan lam keupiah kée. Nyan bahasa hakikat Hamzah Al-Fansuri ulama Aceh. Begitulah dekatnya beliau dengan Allah. Han jeuet geuteurimong lé Ar-Raniri kata-kata Hamzah Al-Fansuri Tuhan lam ulée gobnyan. Gata kupancong, adak tapancong teutap Tuhan lam ulée kée hai Ar-Raniri. Begitu Hamzah. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Crup geupancong. Rhot ulée keudeh, badan keudeh. Teuseunyum-seunyum wajah Hamzah Al-Fansuri teukhém-khém. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Betul-betul beliau ulama hakikat. Teuma lôn han ék lôn pahami bahasa beliau, Tuhan lam ulée gobnyan, han ék lôn pahami bahasa nyan. Pakon lôn pancong beliau, nyan bék sesat aneuk murid gobnyan. Nyan hinan bahasa, bék sesat aneuk murid gobnyan singoh. Hamzah Al-Fansuri tidak sesat. Tanyoe nyang deungoe nyoe nyang sesat. Nah. Teungoh teukhém-khém nyan na mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geucok ulée droe geuh, geujak mé keudeh u kubu. Gohlom na ulama ateueh donya nyoe ka lheueh wafeuet geuwoe bak Allah, ka maté basa Aceh, geubeudôh badan, geucok ulée geujak mé u kubu, geupeumulia ulée lé Allah. Kareuna kata-kata Hamzah Al-Fansuri, "Tuhan lam ulée lôn." Geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geucok ulée droe geumé keudeh u kubu. Ho geupeuék ateueh pucak gunong, lôn tuan dua goe tuan langkah keunan ateueh pucak gunong. Ngon tak ngon malam nyoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu, Banda Aceh. Pakon geuboh nyan Ujong Pancu? Di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Nyan ban hanya ulama Aceh, naudzubillah min dzalik. Nyang keujeuet di Aceh, bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, piah tapeugah keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe tacok dayah lé saboh di Samalanga. Dayah Mudi Mesra Samalanga. Nyang geupimpin lé Walid Hasanon jinoe. Dayah Mudi Mesra Samalanga masa Iskandar Muda geupeudong saboh meuseujid geuboh nan Meuseujid Raya Samalanga, Dayah Mudi Mesra. Nyan ka meulayi seumeubeuet nyan, meularut-larut, meularut-larut dayah nyan. Rhot bak Syekh Idris, Syekh Idris. Titel Syekh Idris, Al-Mukarram, Al-Alim, Al-Mursyid, Syaikhuna Teungku Haji Idris. Nyan ulama dudoe. Syekh Idris nyoe geucok aneuk batée lhée aneuk, geureugam, "Ya Allah, neupeulahé lhée boh aneuk keu lôn. Ya Allah, lagée lôn lakée. Nyang peutama neupeulahé saboh aneuk keu lôn beujeuet keu ulama akhirat. Nyang saboh teuk neupeulahé aneuk keu lôn nyang agam beujeuet keu ulama donya, beujeuet keu pegawai peumeurintah, beujeuet keu peujabat, beujeuet keu bupati, beujeuet keu DPR. Alheuh nyan neubri saboh teuk keu lôn, ya Allah, ulama di pihak ureueng inong." Geuteurimong doa Syekh Idris lé Allah. Geukirém aneuk lé Allah lhée boh. Lahé nyang peutama ulama akhirat, geuboh nan Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin. Beliaulah mendirikan Dayah Mudi Mesra Samalanga kembali. Abi Hanafiah neubeuet bak Syekh Idris. Abi Hanafiah neubeuet bak Syekh Idris. Bak ayah Syekh Syihabuddin. Ka malem neubeuet Abi Hanafiah bak Syekh Syihabuddin, geulakée idin bak Syekh Idris. "Abi, lôn lakée idin lôn jak tamah iéleumé keudeh u Meukah." Gét Hanafiah. Beudôh Abi Hanafiah geujak beuet keudeh Meukah, bak soe geubeuet? Bak Said Ahmad Abakar Syifa. Gurée Abi Hanafiah, Said Ahmad Abakar Syifa, geujak beuet Meukah Abi Hanafiah. Syekh Idris ka lahé saboh aneuk geuboh nan Syekh Sirajuddin, Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin lahé saboh aneuk agam geuboh nan Syekh Badruddin, Syekh Badruddin, ayah Tu Masrul PTP 1 Langsa. Nyang keu beliau Syekh Syihabuddin bangun dayah kembali di Dayah Mudi Mesra Samalanga. Alheuh lahé saboh ulama akhirat Syekh Syihabuddin, geupeulahé saboh treuk ulama donya nyang geulakée keudroe, geuboh nan Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid. Syekh Abdul Hamid lahé aneuk nyang phon, Humam Abdul Hamid, nyang na Jakarta, nyan ulama donya, geulakée usyik. Alheuh lahé Humam Abdul Hamid, lahé saboh treuk Farhan Hamid, nyang na Jakarta jinoe. Alheuh nyan geubri saboh treuk lé Allah ulama rot ureueng inong, geupeulahé saboh treuk ulama inong, Ummi Hajjah Juwairiyah. Ummi Hajjah Juwairiyah. Nyan ulama ureueng inong nyan di Samalanga. Abi Hanafiah ka malem neubeuet bak Said Ahmad Abu Bakar Syifa, geubeudôh geuwoe bak Syekh Idris. Syekh Idris ka wafeuet geuwoe bak Allah, tinggai teuk Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin geusambot baik Abi Hanafiah woe di Meukah. Ubena ileumèe dari Meukah, abéh tamong lam tuboh Abi Hanafiah hana pat peubeuet lé. Meunan malem nyan ulama Aceh, hana pat peubeuet lé, ka abéh kitab peubeuet. Geupeukawen Abi Hanafiah ngon adék nyang keulhèe, Ummi Hajjah Juwairiyah. Geupeukawen Abi Hanafiah ngon Ummi Hajjah Juwairiyah. Lheueh geupeukawen Abi Hanafiah ngon Ummi Hajjah Juwairiyah, lahé saboh aneuk agam, geuboh nan Gurèe Jala, ayah Tuan Walid Nu, nyang takalon gamba watèe tapajoh khauri bunoe, ayah Tuan Walid Nu. Lheueh lahé Gurèe Jala, lahé saboh teuk ulama ureueng inong, Ummi Hajjah Fatimah. Ummi Hajjah Fatimah, adék kandong daripada Gurèe Jala. Abu Nazir Samalanga neujak beuet ka malem that-that bak Buya Muda Wali, geuwoe keunoe u Samalanga, geupeukawen Abu Nazir Samalanga ngon Ummi Hajjah Fatimah. Lheueh meukawen Abi Abdul Aziz ngon Ummi Hajjah Fatimah, lahé lah peurumoh Walid Hasanon jinoe. Lheueh lahé Ummi Hajjah Fatimah, lahé saboh teuk ureueng inong, mak ulama ureueng inong, Ummi Hajjah Aisyah, mak Tubul Khaini, Ketua Umum Partai PAS, dan mak Abi Tanyongan. Nyan ban hanya ulama Aceh. Bèk lé takheun tapahareuem memperingati Maulid, payah tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Abu Hasan Krueng Kalé ka turi nyan Syekh Tujoh. Pakon geuboh nan Syekh Tujoh, ban saboh nèk geuh Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Syekh Haji Abdurrahman, Teungku Ja Meulaboh atawa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdurrahman, aneuk Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil, aneuk Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, geuboh nan Syekh Tujoh. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie. Meuseujid Langga Sangeue Pidie nyang geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Makam ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Maka Abu Hasan Krueng Kalé jeulaih ureueng Pidie geumeukawen keu Aceh Rayeuk, sehingga lahé lah jinoe ayah Faisal, Teungku Musanih, pimpin dayah Abu Hasan Krueng Kalé, teumpat dakwah lôn tuan thon nyang ka lheueh. Nyan ban ulama Aceh. Pak Nova gubunur Aceh nyak bèk kapike ureueng Gayo. Nova Irwansyah bin Mayor Haji Nuruddin Sufi, keulahiran Yaman Beureunuen dikeue Meusiak Abu Beureueh. Maka tugaih yak Pak Nova di Takengon jabatan keu teuntra, pangkat mayor. Geumeukawen ngon inong Padang. Óh lheueh nyan pensiun mayor, lahé lah Pak Nova jeuet keu bupati di Aceh Teungoh. Maka Nova Irwansyah bin Mayor Haji Nuruddin Sufi hana meuteupèh ngon ureueng Gayo, tulen Aceh Pidie, mak gurông Padang. Nyan di Aceh mi dah. Le that-that mantong pat tapeugöt itengok acara di Aceh, kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Maka malam nyoe mak tapeugöt memperingati Maulid kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan teuingat lôn nyan, teuingat lôn. Di Aceh jameun seuôn keupiah mantong na limong macam cara seuôn keupiah. Limong macam. Nyang peutama geuboh nan keupiah leubèe. Keupiah leubèe meujeungeuk mon nyang brat bak ulèe keuneng bacut nyan. Linto barô jameun seuôn keupiah meujeungeuk mon brat ulèe keuneng. Leubèe hana malem nyak geujak beuet 4 thon lam dayah ka jeuet keu leubèe. Hana malem, tapi hana tajeuet peukra leubèe. Keupiah leubèe brat ulèe keuneng geuboh nan keupiah leubèe. Nyang keudua geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talak lagèe gurèe lôn tuan ayah Tusop, ayah Tusop jih ni Abu Wahab, seuôn keupiah deuh talak. Watèe geupeunah keupiah itam keunang deuh bak dhoe geuh. Nyan keupiah gurèe, keungka dua boh. Nyang peutama keupiah leubèe meujeungeuk mon. Nyang keudua keupiah gurèe deuh talak, deuh talak. Nyang keulhèe keupiah mugèe. Keupiah mugèe singèt mak, singèt. Nyan, mugèe leumo meunan, mugèe kaméng meunan, mugèe pisang pih singèt keupiah geuh. Geugarô lé keunoe geusingèt lé keunoe, geugarô keunoe geusingèt lé keunoe. Maken mugèe rugoe maken brat singèt keupiah geuh. Keungka lhèe. Peutama keupiah leubèe, keudua keupiah gurèe, keulhèe keupiah mugèe. Nyang keupeuet keupiah kirèe. Keupiah kirèe deuh ôk ukeue nyan. Nyan ban deuh ôk ukeue nyang kirèe nyan. Ureueng inong pakèk jilbab meunan deuh ôk ukeue, jilbab kirèe cit geuboh nan. Keungka peuet. Nyang keulimong geuboh nan keupiah seudèe. Keupiah seudèe meunoe nyang jeulaih seudèe. Nah, aneuk-aneuk lôn di sinoe Aceh Timu teuh galak gata meutuah seuôn keupiah. Galak teuh keu payah mugée, jeuet. Galak teuh keu payah gurée leubeh gét. Galak teuh keu payah mugée, hana hareuem keu payah mugée. Nyang bék dua boh, keu payah kirée ngon keu payah seudée. Pakon bék? Nyang teungku ka geukheun, kana kée, nyang teungku nyang ka geujak kheun. Nyang bék dua boh. Keu payah kirée ngon keu payah seudée. Pakon bék? Keu payah teungku lhok, keu payah lanok dua. Nyang Teungku Aziz ka geukheun keu kée sabab kée dua keu payah. Makna keu payah teungku lhok, keu payah lanok dua, na tinggai lam dayah nyak meu-15 thon ka lhok keu payah teuh. Nyang seuôn keu payah meunoe nyang keu payah lanok, keu payah lanok, keu payah kirée. Nyang lôn keuneuk peugah mak aneuk-aneuk lôn di Aceh Timu, beukaturi keu payah mugée, beukaturi keu payah gurée, beukaturi keu payah seudée, beukaturi keu payah kirée, kareuna di Aceh le that keu payah. Nyan, Rasulullah na nyak geupeurara janggot, leubeh saboh geunggam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Keupeue neukoh janggot, ya Rasulullah?" "Ék noe iéleumé lôn. Ék noe iéleumé lôn." Maka janggot Rasulullah leubeh saboh geunggam geukoh. Rasulullah geupakék syeuruban. Rasulullah geupakék tungkat. Rasulullah geupakék reuda. Rasulullah geupakék jubah. Janggot ulama Aceh nyak bék kapeusaban lagée janggot-janggot nyang trok keunoe lôn Serambi, hana saban. Syeuruban ulama Aceh bék kapeusaban lagée syeuruban-syeuruban pakék lawak nyoe, lawak nyoe, hana saban, kosong di dalam. Bajée jubah geupakék ulama Aceh bék kapeusaban lagée jubah-jubah nyang trok keunoe lawak nyoe, hana saban lôn Serambi. Tungkat ulama Aceh bék kapeusaban lagée tungkat-tungkat nyang trok keunoe lawak nyoe, jiôh that-that nyan. Nyan beukaturi lawak kah jinoe meutuah. Janggot nyang trok keunoe lôn Serambi bak diduek gutée. Tungkat ngon poh asée, syeuruban ngon pot habée, adih ngon teumipée, reuloh gob ubena, naudzubillah min dzalik. Nyan meupeungaruh ngon janggot-janggot trok keunoe. Maka aneuk muda Aceh Timu beumuphom meutuah. Pakon muphom? Aceh Timu pertama sekali geukirém Quran lé Rasulullah dan geukirém ulama lé Rasulullah. Geukirém keuluwarga Nabi keunoe 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adiba. Syekh Muhammad Adiba trok keunoe na geumé aneuk saboh. Nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho siuroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar, geubeudôh Raja Peureulak, geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyenui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Sayyidina, aneuk meukawen si Ali Mu'tabar ngon adék putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdul Aziz Syah. Sayyidina Abdul Aziz Syah. Beliaulah mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak. Bak abad ke-7, 8 Masehi, 1140 Hijriah, teudong Islam di Aceh Timu Peureulak. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Adibai. Sayyid Muhammad Adibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainal Abidin. Sayyid Ali Zainal Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Peuet droe hai mak dari Rasulullah, sikureueng droe dari Rasulullah kepada ulama-ulama nyang na di Aceh Timu nyoe mak. Maka wajar that-that tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra diberi nama Sayyidina Abdurrahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, dayah nyang phon that-that di donya nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, Aceh Peureulak Timu. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun, nyang geupeudong di Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijak beuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijak beuet, dalam dayah nyan hanya lahé Ahlussunnah wal Jamaah di Aceh nyang cukup keutat. Maka di Aceh tidak ada yang bernama pesantren, yang ada dayah. Aceh Timu phon itu. Pesantren meragukan. Maka tapeugötlah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulôn tuan na mak teuingat lôn. Nek Meriam bak lôn tuan di Jeunieb geuhayôn tuco, 7 thon geuhayôn tuco. Geucok tuco geupeuéh lam hayôn. Watée geumeuhayôn mantong teuingat nyang geukheun lé Nek Meriam bak lôn watée geuhayôn tuco. Aneuk Nabi, aneuk na tujoh droe, beutateusoe wahé taulan, nyang phon Kasim dua Abdullah, keulhée Zainab peuet Ruqyah, Nyang keulimong Uni Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah. Peuet droe inong uneuk dua droe agam, bak mak nyang phon Tuan Khadijah. Nyang keutujoh uneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria. Nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan Nek Maryam balong geuhayôn teuco, 7 thon nyan sabe geukheun bak hayôn teuco. Nek Bunthok lulée rabo jeunieb geuhayôn teuco, ngon rukon 13 nyan geunadam lé ulama Aceh. Ngon rukon 13, 7 thon geukheun bak hayôn teuco, rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, diseulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keuh 13 geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan rukon 13 hai nyak ka geunadam lé ulama Aceh nyak galak bak takheun. Di Nek Bunthok bak lôn di Jeunieb 7 thon geukheun bak hayôn aneuk watée geuhayôn teuco. 7 thon. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk-aneuk lôn di Aceh Timu. Aneuk ureuëng jameun baroe jih na nyak, gohlom taintat bak Abu Pia Pasi, gohlom taintat bak beuet, mantong ditreun hayôn di rumoh, diteusoe nan aneuk Nabi tujoh droe soe-soe, aneuk ureuëng jameun. Iteusoe. Aneuk ureuëng inoe bék takheun diteusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan aneuk Nabi. Hana lé nan. Nyoe malam nyoe mak keuneuk peugét lotre lé saban lagée beuklam di Blang Jrul. Na roh leumé péng bapak keuchik kujok hadiah tu. Soe na lam kawan nyoe aneuk inong-inong teuka glah 3 SD, nyang nan Hindun ngon Zainab ataupun Fatimah ci ék takeunoe. Kujok hadiah. Aisyah pih jeuet cit, ci ék takeunoe. Na, hana barang. Lam kota-kota jinoe kadang-kadang hamé peutama geukheun bak lakoe bang peurasaan lôn laén that-that teuh. Peue? Sang-sang lam kandongan sinyak agam kali nyoe bang. Mudah-mudahan aneuk lôn beuagam, kamoe galak ureuëng agam, aneuk agam. Tapi ban teukeudi lahé sinyak agam neuboh nan aneuk phon, beuna nan droeneuh bacut, nan lôn bacut. Kiban cara kuboh nan gata bacut, lôn bacut. Hai nan droeneuh kon Umar, nan lôn Ramulah neuboh ju Uram. Hai Umar ka Uram Ramulah, Uram ka Umar Ramulah, neuboh ju Uram. Kon meunan geuboh nan. Apabila lahé aneuk Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhée peukara. Peurtama phon nama ilée beuceudah, bak ék meutuwah óh tameuhôi beujeuet keu doa. Teuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda nyan hak ayah. Teuma nyang keulhée jak jok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah kon hak mak. Geuyue lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hana peue-peue mak, hana bak ureuëng inong jeuet cit. Inoe kadang-kadang aneuk agam na lam kawan nyoe. Soe na aneuk agam-agam tingkat glah 3 SD, nyang nan Hasyim ngon Kasim, nyan 300 sapo lôn bi péng, ci ék takeunoe. Hana barang. Nyang keujeuet hai mak bék lé takheun tameupeugét peurati Maulid. Meunan aneuk na mak bék lé takheun diteusoe nan Nabi, aneuk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan Nabi, maka peunteng that-that mak tapeugét memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Jannah neupeugah, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin Nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong nyang dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan neupeugah haba lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyan dum le pahala tajak deungoe memperingati Maulid. Tapi di lôn hai mak, yo lôn that-that keu kata-kata imum peungarang. Imum peungarang nyang karang kitab kuneng. Ha, peue geukheun lé imum peungarang, "Laula lim-lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Kalau tidak karena, sungguh banyak orang alim. Nyan nyang yo lôn keu kata-kata Imam Peungarang. Pakon lawét nyoe tabuka majlis taklim di meuseujid, di that-that aneuk muda nyang tem jak beuet? Pakon bak dakwah Maulid aneuk muda di that-that jak deungoe dakwah beda ngon jameun? Pakon uroe Jumat di that-that ureuëng jak meuseujid? Peue teuma karena? Karena HP paléh seulama nyoe, naudzubillah min dzalik. Kalau tidak karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe jinoe sama neuci jak u Meuseujid Raya Baiturrahman, watée uroe Jumat, teungoh azan Jumat, lam terowongan di bawah tanoh, meubanja aneuk muda-muda duek diketik-ketik chip keudroe lam Meuseujid Raya. Maka nyan nyang yo kata-kata Imam Peungarang nyang beubahgia. Nyang keujeuet jinoe nama ilôn, ulôn kalon keuadaan jinoe, tameupeugah nyoe padahai kon, taneupeugah kon padahai nyoe. Miseue ban taduek-duek lam warong kupi tabaca koran Serambi. Ban takalon bak koran Serambi seorang kakek diperkosa seorang gadis. Oh ma, astagfirullahalazim, ureuëng tuha mantong geumeuzina nyoe karab kiamat donya nyoe, ya Allah. Ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih. Ilôn lôn rasa na mak lôn lakée meuáh. Sang meunyoe ureuëng tuha agam umu 70 thon geumeuzina ngon sidroe aneuk gadih, sang hana that peue-peue nyan. Bagi lôn sidroe hana that peue-peue. Pakon hana peue-peue, sabab nyan saban that lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé nyan. Gohlom jeuet padé. Adak geupeureuh-reuh langai lam tho, geupeureuh-reuh langai lam tho, meunan kan? Adak mata langai pih han tamong lé lam tanoh. Meubak ukeue naleueng han teulot, geupeureuh-reuh. Meucumek meudoe ukeue naleueng, hana yo teulé. Adak ditoh ujeuen pih kon ujeuen rayeuk. Ujeuen jareueng, breng, ujeuen sigoe meunan. Meulambak padé han rata. Hana that yo teulé. Nyang keudua, di kakek nyang geumeuzina, keunang-keunangan, kana geuneuk jak woe bak Allah, hana treb lé maté geuh. Hana peue-peue nyang bék yo keu ureuëng tuha meuzina. Nyang yo kamoe nyak kon ureuëng tuha meuzina nyak. Nyoe gata dari SMP phon ka mulai meuzina, SMA ka mulai meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, padub ploh thon teuk keuneuk meuzina teuma Aceh nyoe, nyan nyang yo kamoe mak. Nyan nyang yo. Maka jinoe mi dan ayah, subhanallah. Nyoe kadang-kadang gara-gara HP lagée lam kota-kota jinoe mak Banda Aceh. Seubahagian kadang-kadang ureuëng-ureuëng tanyoe Aceh bangga watée cok aneuk lé aneuk muda jak mé-mé malam minggu, kana hubungan ngon HP. Mak ngon ayah ka duduek bak teurah rumoh preh trok tamu, aneuk inong lam kama siat aneuk gadih. Poh 8 malam ka trok aneuk muda. "Oh, udah datang, Dek, ya. Masuk aja ke dalam, saya menunggu kamu dari tadi." Bukon pungo ma ngon yah. Nyang geuteupeue lam kama nyan manok panggang, peue geujak rhom mie saboh dalam keudeh. Mak teuhieng lé lagée kaméng jieb mandrek na i luwa. Duek lam kama aneuk muda ngon aneuk dara inan 2 jeuem ramah tamah, óh lheueh ramah tamah lom. Teubiet poh 11 malam, "Bu, kami jalan-jalan sebentar dengan, silakan, Nak, nggak apa-apa, Ibu nggak melarang, asal jangan telat pulang, Nak, ya." Nyan padahai hai mak bék lé takheun di meunikah meutunangan gohlom. Beurani geujok aneuk dara jak mé-mé malam minggu bak aneuk muda, bangga mak dan ayah jinoe mak, gara-gara HP. Poh 1 malam ka trok ipuwoe. "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon neuk teulat that kawoe? Ayah ka susah meuneukeun lôn kupreh-preh kah kawoe biasa kawoe poh 11, pakon neuk teulat that kawoe?" Mak na keujadian insiden bacut mak. "Insiden peue neuk?" "Lôn lewat Lhok Nga meunoe tembak-menembak peurampok Medan ka Kapolsek Lhok Nga mak." "Astagfirullahalazim, patot kumeubuet até kumeuneukon neuk. Meututoe mata kublah wie padahai kah neuk lam huru-hara neuk meutuwah. Watée teumimbak meunoe pat kah lôn lam kawan nyan mak." "Man ho kajak sée, kana su budé hana piôh-piôh, ban man jak pakat crôb lôn lam bak teuke. Ka kajak crôb lam bak teuke, keunan sijeuem siteungoh kamoe crôb ban man lam bak teuke. Ka teumeung crôb neuk, kuteumeung crôb ayah sijeuem siteungoh. Alhamdulillah, meutuwah ka teumeung crôb lam bak teuke. Man hai ka beudôh, ka hana lé su budé, beudôh kamoe ban man geureutok punggong nan beudôh keunoe dara. Na nyang keunong neuk, na mak sidroe teumbôh peuluru. Nyang keujih meulatang asée nyan mak. Keuneuk meungamok yah, mak, bang man seumpat geubloe sampah pidie keu lôn saboh sapo. Oh, ku nyan man teungoh sibok-sibok teumubloe sampah pidie keu lôn, ka keu mak ngon yah lalée ngon apam pidie, apam pidie nyoe nyan ka bunoe ka ipeuniet nyan man. Nyan ban mak jinoe. Maka media HP peunteng dunia akhirat. Ulôn tuan malam dakwah di Calie tamong SMS, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah pulang ke rahmatullah Al-Mukarram Abu di Panton Labu. Saat ini jenazah beliau dari Medan menuju Panton Labu, insya Allah jam 5 suboh sampai jenazah beliau ke Panton Labu. Lôn tuan bri pengumuman lam dakwah mak. Lheueh selesai dakwah, ureueng bra-bru beurangkat Panton Labu jak preh jenazah Abu Panton, teumasok ulôn tuan. Maka HP peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dipakai lé teuntra dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai lé kontraktor masalah bangunan, meunyoe HP nyoe geupakai lé teungku pesantren masalah pengajian, tapi meunyoe HP nyoe mat lé peulacur, insya Allah hana treb lé mak nanggroe Aceh nyoe keuneuk keumah-mah. Na beungéh neumak lôn kheun inong keu peulacur, bék neungéh mak ateueh lôn kheun keu inong peulacur. Kana keupanjangan daripada peulacur, peulayan leulaki curang. Peulayan leulaki curang. Meunyoe ureuëng agam pih taboh nan peuwacut, peulayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe mat lé peulacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumé hitam nyang jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Gohlom na dukon. Keucuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh. Meunyoe neubeudôh droe neujak keudeh peukan neumita ôn bayam hana lé ka layée. Neubeudôh droe neujak keudeh peukan neumita eungkôt surée hana lé mak ka keunong éh. Leubeh mangat neumita porno lam HP aneuk-aneuk droe jinoe daripada neumita eungkôt surée peukan. Hana patéh punyok lôn neukoh. Ngon nyan hai mak aneuk-aneuk muda jinoe sangat mendekati dengan perbuatan zina. Padahai hai mak subhanallah jameun, malée jameun na teuoh ya. Malée kamoe jameun baroe jih hai nyak linto barô 3 buleuen ka geuwoe bak mak tuan golom geutijek pajoh bu tamah. 3 buleuen linto barô iwoe bak mak tuan golom geutijek pajoh bu tamah malée jameun. Nyoe bék lé takheun tapuwoe Islam thon 45 keunoe Aceh, malée thon 74 hai tapeugah lé nyoe. Di kamoe jameun baroe jih hai nyak, 7 malam linto barô diwoe bak rumoh dara barô, golom teuplôh boh langôi dara barô. Éh ka keu éh meunan. Bak dara barô na boh kaca bak gukée, boh kaca bak gaki. Ha. Dom drien mantong kamoe 3 malam. 6 malam ka iwoe linto barô di gampông lôn tuan mak, golom teuplôh boh langôi dara barô. Éh, kamoe linto barô mata ucong para keudeh. Nyoe bak pantai jaga lé keu kée tapi trok kuwoe keunoe sikrek abang, peugah that malée keu kée keutuan ku. Di dara barô sira éh mata keudeh ucong dampông, di bang ka 6 malam guwoe keunoe han geugliek lôn sigoe teubak. Lam deh keu cici gliek ku sigoe. Geuthara rayeuk malée gobnyan ka keu éh mata ucong dampông keudeh. 6 malam linto barô jameun diwoe bak dara barô golom teuplôh boh langôi dara barô nyan ban malée dara barô ngon linto barô jameun nyan. Lagée gampông lôn tuan malam keutujôh peureulée peurakan lé jén. Nyan jak peurakan lé jén linto barô ngon dara barô beurakan. Nyan dub gét akai jén jameun beda ngon jén jinoe. Ijak jén jak peulumpoe bak linto barô gét that gét teuneuk mak. Sang-sang ipeulumpoe bak linto barô, linto barô geujak ngon dara barô keudeh grong-grong jak pajoh mi calok grong-grong. Boh bang mi calok dua boh lalu lumpoe geuh. Geupajoh, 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 geupajoh mi calok. Padahai kon mi calok nyang geumamoh nyan, boh langôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. Ka siblah habéh boh langôi peurumoh lam lumpoe teuh mi calok geuh-geuh, payah bucor rahsia teuka. Lam boh langôi dara barô na kép supé saboh teudong di bak langét linto. Teudong bak langét linto. Ka paléh keu kupike mi calok geuh-geuh padahai. Oh, labah ku lagoe. Gét that gura jén paléh peulumpoe ngon kon. Di dara barô beudôh bacut-bacut, beudôh bacut. Peue bang nyak tarek ôk lôn. Kon dek kulakée mah sang-sang kupajoh mi calok grong-grong padahai boh langôi kah kée kumamoh. Nyoe. Ilôn bang watée neupajoh boh langôi lôn, sang-sang kulumpoe jeuet gutée kulét siben kheun dara barô. Nyan keuh malam nyan hai mak rakan dara barô ngon linto barô. Linto barô jameun 7 malam diwoe bak dara barô golom teuplôh boh langôi. Ék na beda intat linto barô jameun ngon intat linto barô jinoe jiôh. Intat linto barô jameun di kamoe hai nyak malam lheueh seumayang Isya. Beudôh linto barô dari Peureulak jak intat keunoe, keunoe nyoe keunoe Warah Keunoe mak. Poh 11 malam trok linto barô. 100 meter ngon rumoh dara barô, aneuk muda gampông Tanjong mak dipreh linto barô dari Peureulak. Meunyoe ureuëng Peureulak hana carông geubri saleuem han trok linto barô teuh peulami linto barô jameun nyan. Ban trok ureuëng Peureulak geubri saleuem. 100 meter ngon rumoh dara barô. Sunat saleuem bak kamoe nyang jak seukeulian. Bak teungku nyang preh teurimong saja alaikumussalam. Assalamualaikum saudara lôn ikhwanana. Bandum seumua sineuk na nyang ikot Nabi. Meuadat-adat cit that geuyue dalam agama. Bék jeuet keu dawa saudara tanyoe saboh ma. Nyoe bungong jaroe hai teungku bak kamoe na. Beuneuteurima sineuk na ngon seunang até linto barô hai teungku ka kamoe ba. Beuneuteurima sineuk na ngon seunang até. Nyan saleuem ureuëng Peureulak. Dibeudôh aneuk muda gampông.